Drive mo, pakita mo yung drive. Psst. Oh, yan o. Oh, yan o. Oh. Yun, tingin mo dito. Ano kuya, payag ka? Payag ka, ano? Klase naman driver yan, nakakagat naman ni Bella. Oh, tingnan ko tawag isa, oh. Oh, yan. Oh. Oh, abaw. Abaw. Ay, sus, nagatulong din naman eh. Alam mo naman eh. Oh. Aroy, Diyos ko. Oh. Oh, yan. Mag-hi ka dyan, mag-hi ka dyan. Oh. Hi, sabihin mo. Good afternoon. Sabihin mo. Hi. Pahin mo. Pahin mo yung ticket natin. Ticket mo. Sige, pag yan nawala. May wala yan. Pahin mo lang. 500 plus. 500 plus ba naman?